Oro 5000. Tai 17,000 ajiri phadi. O buphang kaijak bwla lama o. Rai tongma kheno 5-6 din khakjak ya. Tabuk jang irkhe se 500 nun mang kwlai no. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Tamo iPhone 14 painai da? Nwng bai to iPhone 14, 14 mama hwnwi nwng sai tongkha bo. O 5000 bai, tini khna wak nahakha hwnkhe. O chwrai torwi lok phuru khe onek chugui ano, 20-30 hajar manai ano. अच्छा, हमको सिखा रिया है। No iPhone 14, 14 hin sai tongsa. O iPhone 14 paima sa. O mai Realme, Selmi rok paikha 5-6 ta mobile twi tongmano. Nwng bai kha se kaijak twi ta se gyan kwrwi tongkha. Nwng tabuk sikla so. Tini nini 16-17 bosor kaba. Tam nang Realme mang twi tongma sa. Bui abo trend choli tong nwng saimaya da. Bui jotono se iPhone mang twi tongbai tabuk tam nang kho Realme twi tongma sa. वाह दीदी, वाह दीदी। Kwpal no bo naisik kok no sachidi. Buini kwpal phurti sin kwpal phurya. Jora no naisik sing ma cholinai. Nwng le tam nasu bujiya. iPhone mamang, iPhone mang sai tongkhana. Women. Kisa chinta khaisina bana. Tabuk chwrai bogo 2 mas kajak. Tai koi mas ka achaiyano. Sija rang no, normal rang no, nwng chinta khai. U hata te GB rogo borti khaini thang bro, sija rang bo rang khaini sa. Nino iPhone 14 aphuru non rang khaino. Saimaya ang, bana phuru nangkha thwipan thangtwng, to bang iPhone nana nango. ओ भाई, मारो मुझे, मारो, मारो मुझे, मारो। Nwng kobor se kago kobor. Bujina naya. Tai 17,000 ajiti hai jang saimaya. Ma paya simi ya. Nong an bokhorok no nor khulok sai kini kha. Haidi mangso paidi haidi. Yale cheng busa hai. Cheng reng reng khai mui thoya busa nai tiya. Jeng hondin mangso ti. Boron phaya mangso sai mangana. Nwng hai bwsano manwi ang kwpal hamli ang sibo. Bui bihik bwsai phun twi tongmano nwng. Nwng le bihikno poino spairi mangraya. Tang nong bagwi khayo ko norok chana thangmano. Dipor mai ma kwlai twi ja kwlai hama mana ma buini bwsang pon jai khe khaireng thang saimano. Norok bai hepano kok sai kun jukti simaya. Thakang.